1941-ӧд воӧ миян страна вылӧ, коді вӧлі шусьӧ Советскӧй Союзӧн, СССР-ӧн, уськӧдчисны фашистъяс. Тыш вылӧ мунісны пӧрнӧй мужичӧйяс. А тылӧ колисны нывбабаяс, пӧрысь йӧз да челядь. Челядь сувтісны станок дорӧ, ичӧт тушаныс да ящик тӧдчисны кок уланыс. Сиктын гӧрӧм-кӧдзӧм, ытшкӧм, чӧвтӧм, сёян паськӧм, фронтлы ыстӧм, госпоставка, вӧр лэдзӧм — ставыс уси налӧн пельпом вылӧ. Вӧрыс колӧ вӧлі уна, мед вӧчны пу детальяссӧ оружиелысь, самолётъяслысь, карабъяслысь, сідз вӧлі и шусьӧны: авиаберёза, авиасосна, палубник, мачтовӧй понтонник. Иван Григорьевич Торопов «Кӧні тэ, кар» повестьын гижӧ, кыдзи Сыктыв ю кузя кылӧдлісны вӧрсӧ 14 арӧса детинкаяс. На лыдын Федя Мелехин да сылӧн ёртыс Шыр. Тыд вылӧ уси, кыдзи ми войнаӧдз колльӧдім батьӧс кывтнысӧ. Воӧм бӧрас сійӧ висьтасис, мый Грива олын кутшӧмкӧ лёк Чушки-Вишкиын, сылӧн пур йыз чашмӧма, быдса плитка разалӧма. Уна пуръя дядьӧ чушкысьлӧма да вишкысьлӧмаӧсь. Визув ваыс лёк звер мургӧ сераліс, пондіс вынысь патырликӧдны бӧръя плиткаӧс, шуйны сійӧс мукӧдъяс улӧ. Дыр на ковмис меным зуньясьны плиткаяс весьтын, нюръявны да зэлӧдавны быдлаті. Сӧмын коркӧ вой шӧр бӧрын ме куткыртчи би дорӧ. Кывта ме лӧньӧм вӧр-ваӧд. А ме улын донасьыс дона пурйӧй, авио, войналы выль авио. Яндыш ван мыйкӧ висьтавлыны колӧ, да. Да. Кыдзи олім. А война кадас. Да. Сэтшӧм олӧм-то миянлы эшшӧ лоӧ. Ужаснӧй олӧм ми прӧйдитім. Не дай бог, чтобы сэтшӧм олӧм лои. Вот, миян кодь олӧм прӧйдитім. Ми челядь детскӧй олӧмсӧ ми эг аддзылӧ. Некутшӧм. Челядьдырйи ёна уджалам сэки колхозад. Ой-ой-ой, быдторсӧ муяс таксалам. Арнад уже пемыд на уже муяс вылын нин колхозъясад. Быд удж ми вӧчлім. Значит, война кусі, в 45-м году корисны призыв вылӧ. Призыв вылӧ корисны, корисны, и сэн, значит, ми прӧйдитім по пять человек, вит мортӧн вӧлі корӧны, пырим комиссия вылӧ. Вот. Веситісны да мен сэки вӧлі 32 кило. Вот, 17-ӧс меным вӧлі, июньын лоӧ, 6 июня 17. Вӧзйысим, товарищ майор, ми хотим служить. Миянӧс некод оз босьтӧ, типа слабӧйӧсь. Синваыд ветлас, помнитан тайӧ уджъяссӧ, кутшӧм докторсӧ ми, давай, сьӧкыд уджъяссӧ, быдсяма торйыс, только пуля миян юр вывті эз, а сэсся ставсӧ ми аддзылім. Кытчӧ нуӧ ю? Ю да туй — олӧм символъяс. Юыс визув ва бергачьясӧ. Сэтшӧм олӧмыс 14 арӧса Федялӧн. Олӧмыслӧн аслас чушки-вишкияс. Уси фронт вылын бать, кувсис мамыс, сиротаясӧн кольны Мелехинъяс. Здукӧн ковмис верстьӧммыны Федялы. Но юыс жӧ и сетӧ кынӧмпӧт, вын, радлун, шуд. Юыс нуӧ водзӧ, кодӧс кытчӧ кылӧдас. Кытчӧ нуӧ ю, кытчӧ веськӧдӧ морт.